A to? A to jest bear. To możemy to kupić. Możemy to kupić. Julek! No. Ja sam... O, jeszcze biały jest. Nie bierz! Nie bierz! Julek! Nie. To będzie u ciebie, okej? Co to jest? Stickers. O, nie, to mamy już przecież. To będzie u ciebie. Będzie to u ciebie. Obaj. Nie baś się. A ten niebieski gdzie? A ten niebieski co on mówi? Daj, to kupimy sobie. Nie. Czemu? Nie chcę. Ja chcę to. Mogę to. Bardzo śmieszne.